Selamat sore, salam presisi. Saya Brigadir Hari Eko dari Satuan Lalu Lintas Polres Padang Panjang. Kita laporkan situasi terkini pukul 16.00 WIB, tanggal 5 April 2024, tepatnya hari Jumat. Untuk di Aia Angek 10 Koto tidak dapat dilewati karena ada banjir lahar dingin. Kami imbau kepada pengemudi harap mencari jalan alternatif yang dari arah Bukit maupun dari arah Padang Panjang. Perkembangan selanjutnya akan kami laporkan. Salam dinamis. Bengke Dayon tu lah runtuah tu. Bengke Dayon lah runtuah. Lah batutuik pintu ni. Masuak aia dalam. Onde, L300 bageser lah. Baru bana, baru bana.